Oh, kalau sopir truk ya, itu saya senang sama mereka itu mengantarkan barang-barang. Ya yang terkait dengan penyampaian barang-barang kepada kita semua orang itu saya suka. Mereka tuh memberi manfaat yang sangat besar. Jadi jangan jangan sepelekan. Terima kasih Pak Sopir. Kemudian kurir, kemudian pokoknya yang mengantarkan itu loh, yang mendistribusikan itu loh. Saya senang, masya Allah, alhamdulillah ya. Terima kasih buat mereka ya, alhamdulillah. Bener ya, bener, bener.